Jora kolok maromei tongjao nukhung khawei samung khlai chai tongjanai takho khoroksa belaikino biriman klaja kuno haste hapangni tui sep sapmaya nok kaham rijagya nok huk manjajaya obhanyo koktuma thunai rokno ringgei khani kok rokno sawi khnarka koktom bisingti saimangka sunarai kami kila barma edisi village lalding na rangkhal tam kok saka nukhung wati pamtui klai tongjaka nok kichik michik belai kheno kepal hamya tangai chai tongjao busabuti rokno rungnok rogo pori rimaliya rangri krini bagai kuno mungsaphono haste hapang rok chubaya tei naipheya naikolya kami amchayo sinai nungnai rok tongphono kuno mungsaphono khel khlaya hinei koktoma thunai rokno sawi khnarka nokhasi nukhung hinei mukti reke khlaiye mai khopsa chawi busabuti rokno palai tongo tini tomni bagai koktoma thunai rokno maring khanang sari ang ringmani bagai ko ani nongni ba asu kamja tuban ni kisa misa ko mande manom hayang sanitani hup khainai ba ko tabu ko chan ni bo ko resono stongoni kanani tawmani bagai asu posto mani ani terai ro bi school porimai yang ka school ni bo ko kumpu school bo bikrang ke maya tongo kanang mang se school ro baman tongo tabu taklai ta member chairman ko decision ro bo ba yuk khai khang ke kanang mang simano bikrang ke ko hup khai nai ro gang ke asu ko jai khai ya ba bikran ni ko cherai no bo porimai yang ta nogle tamung mani nini ani no nyang ke akini ko CPM pru ko sarkar le man mani ongo man phan ko balok ka ba mo wati kelayo wati kelai ma tong mani busuk balok ha mole balok ka balok ni bagus ko nok bo khitik kong khata engke wati kelai kyang ke nang tam ko tong ma puru wati kelai phan ko hai tong khata tam khai sinai wati ro kelai phan ma tong ja khata samung ko tam ro khai ni ani ang ke ko hu ro khayo omani bagai no se ani serai ro bo sikuro busaka khorob sangkha krok tam tongo khorok tam boklo se pori bekya bole school se pori yang ka school pori rimaya tam ni bagi rangri krim bagi de masale pori ba masang ke ko buru yang ngobong ke ko kangroi ko medium school pori yang ke bono se ko lun hai suneni kabang ma ba boino ko serai no pori mai yang kata boklo se pori ke berile okra buru yang ke ko class 7 pori ya ko tabuk tai rok ma pori li ta na khorok chano mane choli ri rang tong mani bagai tai rong no pori ri malia nomni bagai bo ko ani nok ni bo ko khai mai yang kata mani bagai samung da tangnai nok da snam nai tai busarong da pori ri nai mane kulugri mai yang tong ta rang ri ro yang ko tamni mai rok bang pai tongong ke hajira ba masa pasote kan ni man ni semua yang ke wati jorang ke mai simal yang kele ke oko hajira rok thangi mai yang ke mai sim se ta na mono preson klo ya ba tinile hajira da thanga tinile thangli ya ko reson thango surok bro bang pai minita rang ke bahang bong hakian nang jugar ka amuda reson dok sutu ge manita reson ang ke ko free se manong ke ko piri rang nang yakin tu bara le oro chal mani bara ren nango triste karok nango bid bayar thang ke norok ni am chai ni MLA MDC rok to MLA MDC le tongo ko ani MLA ko bisit ko tongo tai katal ko suros betongo mo baya sob semua ang ko meeting thang pru bang malaya emne bongnolo o kok rok no sasaka omole ko WhatsApp te ko MLA rok ka WhatsApp te ro mni kuno ko information ro yakho thai bunai pia nai phai yakho ga tabung ni poketei kesar mung tam tong nai ang kasar mong ke wai sale nai phai dio ko kisa ang pibo di minute bot coba kang ke kisa ang omosimi ya lukorong no bangsan ni kisah misapan ko coba kang ke
กิเสแล้วก็อันนี้นกและหำแต่หำนกให้ตา Ke abo bo kami klai abo abo angke ko kilabar ma klai tintu kilabar ma visi klai ta visi ko ponce ani parangke ko se kengrai parah ini gangrai rangkol kengrai Mor samir da phai. am kami Mu samir da phai jaga. camrian oron para oron asai mani tana ke mane gangrai para na ke Gangrai nini para. bumung ke ani bumong ke lauding lian rangkol ke norok ni bolok ke ani blong ni angke ko jom pujola jompu jola sipai jola andar klai ta Ni nu busa khoro busu kom. tinjon masangke uro thanguta yang thang khorok tam tana basa ke ni logi ni botong hani ani na loke tong ni logi ke tam samung da klai chungu ani loke angke ko tabuk huk thango hu gota hu khaita nang hu rok khaisi sai chong tana huk khai mani bagai no ko sai malia sikuro bekanang ke mastoro besan ka ko kompui sikuro porin ne ko pomradi sawong ke bonoba rang baksang ke rang sano sawong ke baksang ke urus Busu ran sanja. sido mangke ko tamne ko fom nang ba kompui school ba bikra angke sai simali angke ko hurok tan nong kele kenang mang se poriyak sawo brok samita ang kele saya bigra borong khana liya bikra brok ne angke pori simaya rangri ni ba edisi ko kompui school ong mani kompui school pan bikra angke pori simaya kenang mang se cycle ko bama ko motor bai se thango sawo motor au cycle kari bai bono se pori rewong kele sarkar tam sarkar ong kombo se norok khai borok no edisi ko ani borok khai mahai bikran no ki safan coba kangke cak muhin milka obon nini kecharmu ko tabuk MDC ko tong yak tam ne ko tabuk ronel betong bobo nuk thung mahai ta Bo toy pasi. buk katal ong baca mani bak bobo kisan naik thung mahai ta phayei nini nok huk no mane visit khai paiting visit khai ya pan ko bikran ni bakoi sikul ko hap rathung ang ya boy no ko bang ma tong nai ta mahai bikrarok bol muratong nai rok sikul paya porimaya bonob hel khai thung mahai ta wan som nang simi ya do boy no hel khai thung hambai